От ыйыттан коммунальнай өҥө бары көрүҥэр тарыып 5,3 дэһээтэй бырыһыантан 10,2 бырыһыаҥҥа диэри үрдээтэ. Маныаха аҕыйах дохуоттаах ыал биллэрдик оҕустарар. Бу түгэҥҥэ государствоттан ананар субсидияны ылан, коммунальнай төлөбүр сорох чааһын эрэ төлүөхтэрин сөп. Сиһилии биһи корреспондеммыт Екатерина Аммосова билистэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 9 тыһыынчаттан тахса ыал олорор. Итинтэн 75 бырыһыана дьиэтин маһынан оттунар. Оттон күөх төлөн утаҕар 2 тыһыынча кэриҥэ ыал дьиэтин холботторбут уонна аҕаларга киин ититэр ситимтэн сылаас бэриллэр. Улууска сыл аҥарыгар коммунальнай өҥө төлөбүрүн иһин 22 мөлүйүөннээх субсидия түҥэтиллибит. Билигин туһааннаах үлэһиттэр субсидияны туһанааччылар докумуоннарын анал программаҕа киллэрэллэр. Үлэһиттэр күннээҕи ноҕуруускаларын таһынан бу программа биирдии анкетанан холобура ыал алта киһилээх буоллаҕына алта киһини барытын даннайдарын программаҕа киллэрэбит. Субсидиянан государственнай уонна муниципальнай дьиэҕэ олорооччулар, чааһынай дьиэлээх уонна квартиралаах дьон туһаналлар. Дьиэни куортамнаһар буоллахха, эмиэ көмөҕө хапсыахха сөп. Онуоха условия быһыытынан ыал ыйдааҕы дохуотун 15 бырыһыаныттан элбэх харчыны олорор дьиэ коммунальнай өҥөлөр иһин ороскуотурар буоллаҕына субсидияны ылар. Оттон көмө харчы аҕалыыта дьиэ уопсай иэниттэн, ыал дохуотуттан итиэннэ төһө киһилээҕиттэн араас-араас буолар. Докумуоннарын дьоннор хаһан бар туттарыахтарын сөп. Бас, ый бастакы аҥаарыгар туттардахтарына бу ыйтан субсидия аҕаллар. Ый иккис аҥаарыттан туттардахтарына субсидия кэлэр ыйтан аҕаллар. Бу сылтан субсидияны биэриигэ саҥа бэрээдэк киирэн турар. Онно олоҕуран көмө харчыны аахтарарга олохтоох дьаһалтаттан справка баар буолуохтаах. Сити докумуоҥҥа дьиэ оһоҕунан оттуллара биитэр киин ититэр ситимҥэ гаас утаҕар холбоммута ыйыллыахтаах. Маныаха докумуону туттарыы быдан судургутуйан МФЦ эбэтэр электроннай портал нөҥүө сайабылыанньаны ыытыахха сөп. Даҕаны эттэххэ, нэһилиэктэр специалистара манна кыттыһан докумуону хомуйууга тэҥҥэ үлэлииллэр. Информация тастаһыытын бэрээдэгинэн нэһилиэк специалистара бэйэлэрэ пенсионнай фондаттан, социальнай управлениеттан туһаннаах докумуоннары хомуйаннар уопсай биирдии киһилэригэр прилагайдааннар биһиэхэ аҕалаллар. Былырыын туһааннаах хайысхаҕа диэн республика бюджетыттан 659 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыбыта. Оттон быйыл коммунальнай өҥө төлөбүрүгэр 719 мөлүйүөн суумалаах субсидия түҥэтиллиэҕэ. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Зоя Герасимова, Василий Руфов, Саха телевидениетэ, Майа, Дьокуускай.